Hello, maleństwa. No proszę, tu są nasze dwa chłopaki. Jeden to ten z kwiatkiem na grzbiecie, ten duży. Dzisiaj pojedzie do nowego domu. No to jest nasz mały znajdek, który odtłuściał, tak, potłuściał na mleku dwóch matek. Odżył kochaniec. Bawi się pięknie, wodę pije. Mokre jedzenie już zaczął jeść od wczoraj. Tak. I jest po prostu super. Też już ma swój dom, ale dopiero za 2-3 tygodnie. Nie będzie wcześniej. Oho, mama przyszła. Mama, która im dzisiaj myszkę przyniosła. A ten hultaj po prostu ją zjadł. Tak, o tobie mówię, kwiatku. Aha. Wielki rozrabiara z niego. Wielki, wielki.